Ɛn ner mal a ruɔ̱n waŋ kɛ cäŋ daar kɛ thiaŋ kɛ tha̱a̱ŋ ni kɔn ti gööl wek kä Nuer.tv nɛy diaal kɔn a biaŋ a liŋ kä bia guɔ̱ɔ̱r täämɛ a nyimandɛ ni Mɛr Yaŋ Dɔpal ba raar kɛ gua̱a̱th duŋ tiet mɛ kɛ mid morning kä Africa. Nɛy diaal kɔn te kä East Africa wëë ni kɛ dhɔr mi cal kɛ South Sudan ŋa̱c jɛ täämɛ ɣöö tha̱a̱ŋ ni ruɔ̱n waŋ kä yɛn ner yɛn diaal kɛ malɛ. Ba bɛ raar kɛ gua̱a̱th duŋ tiet mɛ kɛ ɣöö tëëkɛ breaking news mi no̱o̱ŋ raar kä yɛn nɛy diaal tin kɔn la yɛn a guur kä Nuer.tv dee bɛ raar kɛ tha̱a̱ŋ ni kɔn tin kɔ̱kiɛn ilä. Lakin cä bi luaar ɛn walɛ la ɣöö tha̱a̱ŋ la bek kɛ ŋa̱ raar kä yɛ yɛn nɛy tin kɔn i̱ cal kɛ jɛ Africa diaal ca bi luäŋ kɛ mɛ ba cop. Kä tɛɛkɛ mi tɔn mi go̱o̱rɛ ɣöö ba lar community dan kɛ cieŋ tin kɔn tin wëë tha̱a̱ŋkiɛn kɛ tin kɔn lat kɛ ɛ ji̱ tɛ̈r kɛnɛ tin kɔn ɛ ci tuɔɔk kä nɛ kɔn gua̱thni diaal kɔn tin nɛ kɔn tekɛ thi̱n. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ before ka̱n wä jiɔ nɛy diaal tin kɔn la bä gua̱a̱th mɛ ɣöö luaŋä Akobo bia kɛ ciak kɛ nɛ kɔn wanɛ rɛy läri kɔn. Rɛy dhɔaar dhɔr mi cɔal kɛ Akobo County pan nɛ dan nɛ wek kɛ wur mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱y kä Akobo wi̱i̱ Kiɛɛr ciɛ kä Akobo, wi̱i̱ Kiɛɛr kä dhɔr mi cɔal kɛ rɛy Lɔɔkä. Ci naath tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ rɛy Lɔɔkä cikɛ jiɛɛn ala ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ɛ kɛn dee kɛ wä gua̱a̱th dan ɛ bä gabana dhɔaar mi cɔal kɛ i̱ Jonglei State thi̱n. Ala ɣöö wëë jiɛk kɛn i̱ kɔn in cɔal kɛ ji̱ Akobo County cɛ naath cikɛ jiɛɛn dhɔr mi cɔal kɛ Ka̱y Kui̱ny kɛn diaal kɛn gaat tin kɔn in ci jiɛɛn kɛn i̱ kɔn in te Lɔɔkä raar dhɔr mi cɔal kɛ Akobo West wi̱i̱ raar. So kɛ gua̱a̱th ɛmɔ cikɛ wä rom kɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ Mɔrleni la ɣöö ca nɛy da̱ŋ bäkɛl ca kɛ näk kɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ i̱ Lɔw tin kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ Akobo. Ti jiɛc rɛy Lɔɔkä ɛ la ɣöö kɛn pa̱nykiɛn wäkɛ wi̱i̱ Kiɛɛr kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal ri̱wdiɛn ciɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k rɛydiɛn. Kɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ i̱ ciɛ nyääk kɛ dholi dhɔaar mi cɔal kɛ i̱ gal liɛ da̱ŋ rɛw. Kɛ gat kɛl mi la dhol nɛɛni tin kɔn in cɔal kɛ i̱ dhol mi ben rɛy gɔn mi cɔal i̱ nɛy ti cɔal kɛ ciɛ mac Kiɛɛr. A kɔn in ruac nan ca lat ɛ nɛ kɔn ci nɛy ti cɔal kɛ Mɔrleni tin kɔn in te kam dhɔaar mi cɔal kɛ Akobo ti la lar kɛ yɛn i̱ ciaŋ in ɣöö kam gua̱a̱th ɛmɔ jɛn pa̱nykiɛn ca naath ca kɛ näk kɛn. Jɔw mɛ kuay la lar nɛy diaal tin kɔn tin jäl tin diɛw kɛ jɛ ɣöö te wec i̱ tɛk kɛ mal ala ɣöö rɛy dhɔaarun thilɛ mal mi te thi̱n kɛ yɛ kɛ Mɔrleni. Kɛn Mɔrleni kun ka ni ɛn piny ni ɛn gua̱a̱th ɛmɔ la bun a kɛ mi ruac kɛ ni ciaŋ kä jiök kɛ yɛn i̱ kɔn la civilian ciɛ caap dhɔaar mi cɔal kɛ i̱ rɛy Lɔɔkä gua̱thni kun diaal nhiam cieŋ dhɔr mi cɔal kɛ Pajut kɛnɛ dhɔr mi cɔal kɛ Akobo. Kam dhɔaar mi cɔal kɛ Akobo West kɛnɛ Akobo wec Kiɛɛr la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. La jɛ a lar kɛ yɛn i̱ ciaŋ ni ɣöö ma ca kɛl ɛmɔ jaathin ci nɛy ti̱ti̱ cikɛ wä li̱w dhɔr mi cɔal kɛ Puɔt Puɔt ni cikɛ thia̱k kɛ wec thɔ̱a̱k gaŋ. La ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ca kä duay mac ɛ dee ni tin kɔn ɛn bee dhɔr mi cɔal kɛ Greater Pibor Administrative Area. Ci nɛy ti̱ti̱ cikɛ li̱w kä yɛn Nuääri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w ala ɣöö cɛ tuɔɔk pan dhɔr mi cɔal kɛ Akobo. Ɛn nɛy ti̱ti̱ kɛn pa̱nykiɛn kɛ dholi ciɛ nyääk dholi ciɛ man wurɛ mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱y Kok ɛn ruac kä Akobo ɛ lar ɛ jɛ te ɣɔw kɛ mal. Kamɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ Mɔrleni kɛnɛ nɛy tin kɔn kualɛ cɔl i̱ Lɔw. La ɣöö jɛn a mal ɛnan ɛ naŋ kɛ nɛy ti kɔn jɛ kä Jubɛ. Ciɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ Nuɛr Wɛw ciɛ mal caap diaal yɛn caap tin kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ te la caap Lɔɔkä. Niɛk ɛ rɔɔdun kɛ dämuɔɔrun ɛ Mɔrleni la te ko̱r kɛ yɛ thilɛ yɛ ɣöör ba raar kɛ kui̱dun yɛn caap ɛ ci ma ɣöö min lät yɛn ɛ. Ci jiöni yɛ cuarɛ celebration dun an lät yɛn ɛ lät lakin kɛn gaat diaal in kɔn in jɛ gua̱n diaal kɔn in tekɛ thi̱n mi cikɛ wä kä yɛ. Ca raan dee pen wä wee dhɔr yɛn ko dhɔr dhɔr ran kɔn diaal dhɔr nɛni diaal duŋdɛ ɣöö jɛn ɛ ka̱a̱cni ca käi ti ci tɔ̱ kɛn gua̱thkiɛn kä ca lat. Thilɛ ɣɔw mal mi jiɛc kä wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit kɛ caap kɔn cɔal kɛ caap Nuäär gua̱n diaal kɔn tekɛ thi̱n ŋuɔ̱t caap kɛ mi li̱w kɛ. Ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ nɔmɔ cɛ tuɔɔk kä Akobo West ci nɛy tɔ̱tɔ̱ cikɛ li̱w kä nɛy ti kɔn ci li̱w pua̱nykiɛn kɛ gaat dhɔaar mi cɔal kɛ Ciɛ Nyagir Jök tin ca wur mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱c ca dapɛ kɛn. Ɛ kɛn ɛ kɔn ca wä näk ni nɛy da̱ŋ ŋuan, nɛy da̱ŋ diɔ̱k, sorry, plus tha̱a̱ŋ nɛni ti kɔ̱kiɛn tin kɔn bee kä ciɛ man kɔn kɔ̱kiɛn. Ni ɛ kä Akobo tha̱a̱ŋ nɛni dholi ji̱ mac da̱ŋ rɛw kɛ dhol dhɔaar mi jiɛc rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Ciɛ Mac Kiɛɛr kä Gɔn rɛy Gɔn kä nɛy ti cɔal kɛ Ciɛ Da̱ŋ Rum Jök. Ruac ɛmɛ ba la̱r yɛ yɛn ja̱a̱l ni kɔn ɛ jäl gua̱a̱th ma ɣöö mi jiök kɛ yɛ te ɣɔw kɛ mal ɛ nɛy ti kɔn ɛ jiɛc kä Jubɛ kɛn la̱t kɛn i̱ yio̱o̱kiɛn thilɛ ɣɔw mal kä yɛ yɛn caap ti kɔn ɛ te gua̱a̱th ɛmɔ ŋäc kɔn diaal ɛ gua̱a̱n ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mɛ lɛ rɔ gua̱a̱th ɛmɔ. Thilɛ kɔn kuäär mi luäk kɔn kä ɣɔr kɔn yɛn caap diaal kɔn ɛ te gua̱a̱th ɛmɔ niɛk ɛ rɔ̱dun kɛ ja̱a̱l an ɛ jäl kɛ yɛ ɣöö Mɔrleni ka kɛl kɛ yɛ. Ɣɔw tëëkɛ pi̱w lakin Mɔrleni la cäŋ ɛ wäth jiɛɛn ɛ kɛn ci ka pɛn. Ce̱tkɛ gua̱a̱th ɛn wanɛ wa kä näk thi̱n jɛn puɔ̱nydɛ nakä kɛ dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Puɔt Puɔt ni kam Kiɛɛr kɛnɛ Lɔw ala ɣöö jɛn jiɛc ni nɛy tin kɔn ɛn jiɛc kɛ ɣöö kɛn wä kɛ wa. Ɛ wa gabana wa jɛ lorɛ kɛn ciɛ wa celebration lat kɛɛl kɛ gatdiɛn mi ci ben kä jiɛc rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ i̱ South Sudan wëë kɛ guil. Ala ɣöö jɛn ca kɛ cuɛ wä nä ɛ ji̱ tɛ̈r. Ɛ lär mɛ wëë kä yɛ yɛn nɛy tin kɔn ɛn cɔal kɛ caap Lɔɔkä ɛn ɣöö Mɔrleni thilɛ yɛ maar kɛ kɛ. Kɛ nɛy ti kɔn ɛ na̱k kɛ kɛ Nuääri kɛɛl kɛ yɛ thilɛ rɛy duun ram mi luäk yɛ kä thilɛ ram mi lan malun kɛ Mɔrleni. Duŋdɛ ɣöö nɛy diaal in kɔn in te kä Jubɛ bikɛ bä raar kä kɛn pa̱nykiɛn ba yɛ bä jiök kɛn ɣöö te nɛy rɛy malä. kɛ yɛ kɛ nɛɛkun kɛɛl kä jɛn ciɛ thuɔ̱k. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ ba raar kɛ kui̱ caap ce̱tkɛ mi ŋäc yɛn diaal ɛ gɔaa wä la ruacä kɛ mi ku concern kɛ tëk ɛn ɛ la tëk caap. Ji̱n ma tueny ŋä waŋä lual ɛ ci tueny waŋä lual tu. Ala ɣöö ba thuɔ̱k ba yi̱ŋ lat mi lɛ rɔɔdɛ ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ nɛy tin kɔn in cɔal kɛ caap Akobo. Kɛ min ca latdä kɛn kɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn ca ŋa̱c ɣöö di̱t ni köpɛ. Thilɛ ja̱ŋ mi ca naŋ ɛ wur mi cɔal kɛ Doctor Riek Gai Kok, Riek Gai Kok jiɛc ni puɔ̱nydɛ kä ruacdɛ kɛ kumnɛ mɛn do̱l kɛnɛ nɛy tin kɔn in bee kɛɛl kɛ jɛ ti la delegate nɛy tin kɔn ɛ jiɛc kä Jonglei State. Thilɛ ja̱ŋ mi ca naŋ mi tɛkɛ mi ci tuɔɔk pan rɛy dhuaar kä Akobo County dee li̱w ni gaat Köpɛ ci lɔcdä tɛth kɛ ɣöö ci gaat Köpɛ jɛ lo̱k ɣöö bikɛ li̱w kä rɔɔdiɛn kä jɛn ɛ go̱o̱r nɛ yɛn ɛmɔ ɣaa thil Nuäär mi li̱w kɛ tëë Nuääri. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ Akobo ci Riek Gai cɛ wä thi̱n kä yɛn nɛy diaal ɛ kɔn ɛ nɛn kɛ jɛ duŋdɛ ɣöö di̱t ni köpɛ. Nɛy diaal ɛ kɔn ɛ te rɛy wec kä Akobo County ciɛ wuni diaal tin kɔn ɛ ŋa̱c kɛ jɛ kɛn ɛn ɣöö kɛn pua̱nykiɛn cikɛ ji̱ party kɛɛl kɛ Riek Gai. Ca Riek Gai ca lɛp duɔ̱ɔ̱p ɛ kɛn kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ɛ gat dhuaar kä Köpɛ cɛ ben rɛy wec kä cɛ gaat bɛ jek kɛɛl kɛn ɛ man. Luni ɣöö kɛn pua̱nykiɛn ka räwä rɛy wec kä Akobo kä jɛn bɛ luny jɔw kɛ mal thil ram mi bi ɛ yɔ̱a̱n mac. Kɛ ɣöö thilɛ ja̱ŋ mi ca nööŋ ɛ wur mi cɔal kɛ Riek Gai kä Akobo County. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ nyuurɛ la gat Akobo mi tëëkɛ duundɛ mi nööŋ ɛ gua̱a̱dä mi cɛ nööŋ thi̱n ɛ bɛ bɛ la̱r caap Akobo mi mi cup rɛy wec kä Akobo. Ŋotdɛ caap bä bɛ kap raar ɛ enemy ciɛ gua̱n tɛ̈r ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ jɛ reason ɛnan nyuur kɛ Riek Gai ɛn ɛmɔ. Kɛ ɣöö jɛn ca dap rɛy wec kä Akobo ɛ kui̱dɛ min cɛ wä nööŋ ro̱l ja̱a̱ni jɛn puɔ̱nydɛ. Ca nhɔk ji̱ Köpɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bikɛ ben nyuur kä ba min la̱t kɛ Riek Gai ba bɛ nɛn. Mi ram kɛl mi no̱o̱ŋ ni mal rɛy wec kä Akobo la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ kɛ kä ɣöö jɛn ni no̱o̱ŋ ni duɔ̱ɔ̱r kä Akobo. A jɛn nan ni nyuur kɛ Riek Gai rɛy wec gua̱a̱th ɛmɔ mi luni ɣöö jɛn yɛn nɛy diaal kɔn ruac gua̱a̱th ɛmɔ. Kä kuɔth kɛ naath ɛ kɛn nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ IO ci dual ɛ kɛn. I salute IO party. Min kulɛ tekɛ dhɔr kä Akobo kä Akobo kɛn dhɔr mi cɔal kɛ Nyirol kɛ dhor IO. Ɛn kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ cä ji̱ IO cä kɛ la lär kɛ ɣöö kɛn ca rɔ kap kɔn kɛ ɣöö ca ŋa̱c ɛ kɛn ɣöö Riek Gai puɔ̱nydɛ kɛ gat Nuääri. Mi cɛ ben kɛ party min do̱l ala ɣöö cɛ ben rɛy wec kä nyuur ɛ wi̱i̱ gua̱n. Ca pal ben rɛy wec kɛ ɣöö ŋäc kɛ jɛ gɔaa ɣöö mi tɛɛkɛ mac mi ca yɔ̱t ɛ kɛn dee nän ɛ gaat ti kɔn ɛ cɔal kɛ gaat Köpɛ kä ci nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ IO lo̱k kɛ ɣöö ba caapkiɛn. Ba kä moc kɛ riɛk ɛ kɛn ciɛ kɛn pa̱nykiɛn bi kɛn kɛn na. Ɛ tɛth lɔc mi di̱t ɛlɔ̱ŋ kä nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ IO party Division 8 ɛn kapkɛ. Ɛ gua̱ndan ciɛ kuääran. Ɛ la ɣöö jɛn ci lɔcda tɛth kɔn nɛy tin kɔ̱kiɛn ɛ kɔn ɛ guic nɛy ɛ jɛn ɛ bek kɛ nɛy raar kä jiön ɛ yɛ ɣöö lia̱a̱k a ci di̱t kä yɛ yɛn Nuääri yɛ ca yur cua̱k kä rɔɔdun ba gaatkun ku la kuanykɛ kä ba kä nööŋ yɛ. Ɛn ɣöö yɛn ɛ bia rɔ bɛ näk kä rɔɔdun cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛ min cia la̱t yɛn nɛy ti kɔn ɛ te gua̱a̱th ɛmɔ kɛ ɣöö cia rɔɔdun ka̱m nhial. Kä cia nyuur kɛ nyuurun lakin nɛy diaal ɛ kɔn ɛn gɔ̱r kä social media kä la̱t kɛ ŋɔaani kɛn cuarɛ wec kuuth. Mi luni ɣöö jɛn bä yɛ lɛni lueek kä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mi la̱t kɛ nɛy te tɔ̱. Köpɛ mi gol gol ɛn duŋ ti̱i̱t ɛ da̱a̱n ji̱kä kä rɔɔdiɛn dee rɔ̱ näk kä rɔɔdiɛn. Kɛ ɣöö thilɛ ram mi ci ben kä nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ i̱ ja̱a̱ŋ ti jiɛc ni Bor thilɛ gaat Bor ti ci wä kä Köpɛ kä nɛy te diaal te kɔn te ca kuany. Kɛ nhiam ɛn ɣöö ci wä dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Köpɛ kɛn diaal kɛ gaat Köpɛ mi ca kɛ nä. Mi luni ɣöö jɛn ɛ ka̱tha̱r mi luny jɔw wi̱i̱ run bä yɛ la lär ɛ gɔaa ɣöö cuarɛ rɛw kɛ party. Ɛn party cɛ duɔth ni kä Jonglei mi luni ɣöö ɛn party cɛ duɔth kä Jonglei. Derɛ a party kä ɣöö jɛn mi tɛɛkɛ gaat ja̱a̱ni ti ca kulɛ naŋ mi cikɛ kulɛ luny jɔw ɛ jɛn dee yɛn a kulɛ dɔlɛ cuarɛ ni wec kuuth yɛn nɛy diaal ɛ kɔn ɛ la̱t kɛ nyin cɛ ni kɛn. Cuarɛ wec cuarɛ jɛ kuuth mi luni ɣöö jɛn kɛ gaat cieŋ ti kɔn ɛ te gua̱a̱th ɛmɔ. Mi tɛɛkɛ mi lo̱kɛ cieŋ ram mi tëë mi lo̱kɛ kä jɛ thim ba lɛl yɛ kɛ kui̱ kä ɣöö jɛn ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö gat cieŋ. Ruac ɛmɛ jɛn ɛn ɛ lar kɛ yɛ mi ciek kɛ ɣöö nɛ yɛn nɛy diaal tin kɔn ruac kä social media ɣöö nɛn ɛ riɛt kɔn. Ce̱tkɛ mi lät kɔn ɛ wanɛ mɛ ɣöö jɛn la̱nɛ kä ŋa̱cnɛ jɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ ca lar nyuɔ̱ŋ ɣɔ̱ kä lia̱a̱ i̱ ciem bo̱th. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɔn ɛ cä nɛy tin kɔn in cɔal kɛ wuni kä Akobo County kɛ wuni thilɛ kɛ. Gua̱th nɛn ɛ te na kä party thi̱n. Mi luni ɣöö te ni gaat thi̱n kɛnɛ män. Cä wuni Köpɛ cä kɛ salute kɛɛl kɛ kumɛdiɛn kɛ ɣöö kɛn ŋäc kɛn ɛ gɔaa Köpɛ puɔ̱nydɛ. Ɛ wec dhɔaar ɛ wec kumɛ mi cɔal kɛ IO, IO biba kä Köpɛ. IO biba kä Köpɛ. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ci nɛy diaal cikɛ nyuur lueeknikiɛn kɛ ɣöö lɛ kɛ jɛ ba gan manikiɛn ba kɛ nääk kɛn. Tɛ̈th lɔc mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Luɔ̱nyɛ jɔw kɛ mal kä nɛy diaal tin kɔn ti lat kɛ nyinkiɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Cuarɛ kɛ ri̱t ɛ nyinkiɛn kɔn lat kɛ kɛn. Ɛ kɛ lat kɛ kɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiääk mi luɔt kɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p in guɛc kɛ kɛn. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ɛ nyinkiɛn diaal kɔn ɛ kɛ lat kɛ bɛ pee bɛ cuŋ ni wi̱i̱diɛn. Ɛ jɛn ɛ ben ŋäraar ɛ mi ciek kɛ ɣöö na kä lar ɛ yɛn diaal lär ɛ ɣöö ci nɛy tin kɔn in cɔal kɛ Murleni ca naath ca kɛ nä kɛn ma ley mi di̱t ɛlɔ̱ŋ kä nɛy däŋ bä kɛl kɔn in ci li̱w kä gaat Lɔɔkä. Kamä dhɔaar mi cɔal kɛ i̱ rɛy Lɔɔkä raar kɛnɛ Lɔw Kiɛɛr ku la wi̱c Kiɛɛr kä Köpɛ min te Riɛk Ga̱a̱c thi̱n ɛn täämɛ. Kɛnɛ nɛy tin kɔn in kualɛ cɔl i̱ youth. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ci nɛy ti kɔn in cɔal kɛ Murleni ca naath ca kɛ nä kɛn ma ley mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. May their soul rest in peace nɛy tin kɔn in ci yi̱ kɛn cikɛ jiɛn kɛ criminal la nyin Murleni tin kɔn in cieŋ kɛ nhiam cieŋ kɛn kä bä yɛ lɛni jiök ɣöö ka nhiam cieŋ. Min dɔ̱ŋ diɛn ɛ mi tuɔɔk kä Baliet in cia liŋ ala ɣöö jɛn ɛ ci tuɔɔk ni kɛ kɔn in da̱ŋ rɛw tëë kɔn ɛ ci wä jɔw yɛn nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ Wulaŋ Diw Ga̱a̱y. Ciɛ nɛy ti kɔn in cɔal kɛ Ciɛ Läŋ. Ala part dhɔaar mi cɔal kɛ Nasir County. Lar yɛn diaal lɛr ɣöö ta̱yɛ jɛn ɛ kɛ ɣöö nɛy tin kɔn in cɔal kɛ i̱ ji̱ Baliet ka kä mobilization kɛ ɣöö kɛn go̱r kɛ jɛ gɔaa ɣöö dee yɛn nap piny gua̱thni diaal kɔn ti yɛn thi̱n. Luni ɣöö jɛn ɛ jɔw mɛ a wëë kä yɛn diaal ɣöö bia ti jɛn ɛ gua̱thni diaal kɔn ti yɛn thi̱n kɛ kui̱ kä ɣöö kɛn pa̱nykiɛn. Go̱r kɛ jɛ bikɛ luny jɔw kä yɛ kä luny nan luny kɛ kä jɔw kɛn pa̱nykiɛn bikɛ ben näk rɛydun. Ce̱tkɛ mëëdan ɛ loc yɛn i̱ duɔ̱ɔ̱r ŋa̱ckɛ jɛ gɔaa kän yɛn jiɛn ɛ bia kɛ wä näk ɛn ji̱ Baliet loc yɛn i̱ kɛ jɔw. Kɛ ɣöö cikɛ ben mëëdan kɛ ɣöö jɛn go̱r kɛ jɛ dee bä lät kä duɔ̱ɔ̱r ɛ kɛn. Jɛn puɔ̱nynɛ mëë cia rɔ̱dun ri̱t kɛ jɛn gua̱a̱th mi ciɛ kɛn gua̱a̱th ëëdan yɛn nɛy diaal tin kɔn ɛ te gua̱a̱th ɛmɔ dhɔr mi cɔal kɛ Wulaŋ Diw Ga̱a̱y ta̱yɛ jɛn ɛ. Ɛn go̱o̱r jɛn pa̱nykiɛn ka kä mobilization anytime dee kɛ ben kä dee yɛ ban lät kä duɔ̱ɔ̱r ɛ kɛn. Ruac mɛ a wëë kä yɛ yɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ Nasir kɛnɛ nɛy tin kɔn i̱ kualɛ cɔal i̱ ji̱ Wulaŋ Diɛw. Ti ti kɛ kɛn kɔn i̱ nöŋ raar kɛ jɛn gua̱a̱th duŋ ti dämɛ jɛ lɔc mi di̱t ɛlɔ̱ŋ ɛn go̱o̱r jɛn ci community dan ci lɛn ti nɛn nɛy ti can i̱ lɔs kɛ tëë nɛn kɔn i̱ cɔal kɛ Mɔrleni kä wa̱a̱ na rɛy malä. Nɔmɔ jɛ lɔc mi di̱t ɛlɔ̱ŋ kä nɛy diaal tin kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ mëë jɛ so rest in peace kä ta̱yɛ jɛn ɛ bä yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Wulaŋ Diw Ga̱a̱y. Ruac ɛmɛ jɛn ɛn go̱rɛ ɣöö bä la̱r yɛ yɛn nɛy tin kɔn tin la yɛn a guur gua̱a̱th ɛmɛ kä li̱eŋ gua̱a̱th diaal kɔn la yɛn a guur thi̱n. Mun ni ɣöö ŋän bä te kä offline ɛn kä kɔn ni da̱ŋ diɔ̱k yɛn nɛy diaal kɔn la yɛn a guur kä Nuer.tv. Bä te gäkä kɛ ni naŋ diɔ̱k, ni naŋ diɔ̱k ti̱ti̱ diaal cä bä bä raar. Bä te gäkä la ɣöö cä piɛl agɔaa. I'm not okay. Thilɛ ŋa, mi luni ɣöö ta̱a̱ kɛ juey. Bä te rɛy muɔ̱th. Ruac ɛmɛ jɛn an go̱rä bä la̱r yɛ. Yɛn ɛ kä diaal kɔlɛ yɛn a go̱r. Kuoth malä yɛn diaal puɔ̱th kä yɛn diaal gaŋɛ. La ɣöö banɛ lɛ jɛ kɛ thaw ni kɔn ti go̱r te wee kä ben tɔ̱.